Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak kelas 4 Zaid, Zubair dan Zuhair. Bagaimana kabarnya hari ini? Sehat ya? Pak Andri selalu doakan kalian dalam keadaan sehat dan selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pada kesempatan kali ini ketemu lagi dengan Pak Andri dalam mata pelajaran TIK. Kemarin kita sudah sempat bahas bagaimana cara membuat multi slide atau slide yang banyak atau lembarnya banyak gitu ya, dengan gerak-gerakan transisi dan lain sebagainya. Hari ini kita akan belajar kembali masih dengan PowerPoint, dan ini mungkin materi kita yang terakhir sebelum kita pas ya, yaitu tentang bagaimana memasukkan audio atau musik gitu atau suara gitu ya, atau efek suara dan lain sebagainya, itu supaya nanti slide kita atau tampilan PowerPoint kita lebih menarik gitu ya. Baik, untuk itu jangan kemana-mana, simak videonya dari awal sampai akhir supaya tidak terlewat ya. Baik, kita mulai. Sebelumnya kita terlebih dahulu berdoa. Kita ucapkan bismillah bersama-sama. Wahid isnain salas. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Selanjutnya, yang pertama-tama selalu ketika kita membuka PowerPoint, kita arahkan ke bagian search-nya, kita tulis aja PowerPoint. Itu ya. PowerPoint. Di sini sudah ada. Kita klik saja, nanti dia sudah muncul. Seperti biasa tampilan awal kita di blank, gini ya. Blank itu yang putih ini. Gitu. Atau kalian kalau udah ada projectnya boleh menggunakan project yang sebelumnya ya, bebas. Kalau Pak Andri pakai yang project baru aja. Kita akan coba masukkan teks, misalnya Raman Saku. Ini acara kita puasa Ramadan ini ya, namanya Raman Saku. Kita coba ganti hurufnya. Masih hafal ya cara mengganti huruf, mengganti ukuran, mengganti warna? Masih ingat ya, ini di Word sama di PowerPoint sama. Oke, jadi panjangannya adalah Ramadan Asyik bersama SDMKU. Nah, jadi anak-anak jangan lupa setiap sore saksikan program Raman Saku di channel SD Muhammadiyah Klaten Utara ya. Acaranya asik-asik loh, ada talk show, ada memasak, ada juga bincang santai dengan para alumni. Jadi jangan sampai dilewatkan, sayang sekali nanti. Oke, ini kira-kira begini ya anak-anak. Kita bikin seperti ini, terus kita akan masukkan gambar misalnya. Kita misalnya gambarnya ini aja, buka puasa ya. Oke, seperti ini ya. Ini contoh aja ya, Pak Andri selalu kalau bikin contoh itu tidak harus dicontoh, tidak harus ditiru gitu. Kalian boleh berkreasi sekreatif mungkin, karena PowerPoint itu yang dinilai bukan samanya tapi kreativitasnya. Jadi makin bagus backgroundnya, tulisannya makin warna-warni, terus ada gambar-gambarnya, itu akan semakin menarik dan nilainya makin bagus daripada hanya meniru plek sama yang dibikin dengan Pak Andri. Oke, ini kita masukkan. Yang pertama adalah mengganti backgroundnya dulu. Kalau putih gini kan terlihatnya flat gitu ya, monoton. Kita coba masukkan ke desain ya. Ingat, untuk mengganti background kita masuknya ke desain. Ini besok keluar di pas kita ya, soalnya nanti di masing-masing menu bar ini nanti fungsinya apa, nanti ada pertanyaan tentang itu. Jadi kalian harus cermati lagi karena ini tidak ada di buku, adanya di video. Nanti misalnya pilih warna ungu ini misalnya. Oke, kita tengahkan. Nah, ini rata tengah. Ini juga rata tengah biar sama. Ya, kalau sudah baru kita gerakkan. Anak-anak boleh gerakkan kertasnya dulu atau hurufnya dulu boleh. Bebas kalau itu ya. Yang penting kalian tahu tempatnya. Kalau kertasnya yang digerakkan, itu yang diganti adalah di menu bar transition. Nah, nanti silahkan dipilih halamannya yang mau bergerak bagaimana gitu. Misalnya Pak Andri pilihnya yang agak lucu-lucu itu ini. Origami, ya, ini halamannya berubah ya. Itu halamannya bergerak. Kemudian kalau teks beda ya. Kalau di halaman itu pakainya transition, tapi kalau teks masuknya di menu bar animasi atau animation bahasa Inggrisnya. Silahkan anak-anak pilih pakai yang muter-muter atau pakai yang loncat-loncat, itu bebas. Oke, misalnya gini. Oke, satu lagi. Iya. Ini yang loncat aja deh, yang gambarnya. Jadi setiap mau digerakkan, diklik dulu ya yang gambarnya atau tulisan mau digerakkan, baru nanti bisa dipilih. Nah, seperti ini. Oke, setelah jadi kita akan cek apakah ini sudah bergerak semua. Ingat, untuk menampilkan
hasil slide kita, hasil gerakannya itu menggunakan tombol cepat, yaitu namanya tombol F5 di keyboard kalian. Ada namanya tombol F5. Kalau dipencet F5 dia langsung slideshow atau langsung menampilkan. Terus kalau untuk nextnya pakai panah kanan atau ke kiri atau pakai mouse diklik juga bisa. Nah seperti ini, dibebas ya. Nah seperti ini. Kalau sudah selesai kita escape atau ESC tombolnya. Tuh, F5 itu hanya untuk tombol cepatnya. Kalau manualnya gimana? Manualnya adalah menggunakan nih. Ini ada gambar ya, ada gambar slideshow. Di sini ada di pojok kiri atas ada, di pojok kiri bawah juga ada nih. Gambarnya seperti ini, seperti layar yang dibentangkan gitu ya. Atau kalian bisa ke menu slideshow, terus langsung from beginning ya. Jadi ada 4 cara. Yang pertama pakai F5, yang kedua pakai icon yang ada di kiri atas atau di kanan bawah, atau pakai menu bar slideshow from beginning. Nah ini sama ya. Nanti kalau sudah tampil kalian bisa selesaikan menggunakan ESC atau dibacanya escape gitu ya. Oke, kita buat multi slide atau buat slide satu lagi. Misalnya ini tentang kegiatannya sholat misalnya ya, tarawih. Ini kita isi gambar misalnya biar agak menarik. Ada nggak ya gambar orang sholat? Oh ternyata tidak ada. Pak Andri pakai yang ini aja ya, yang berdoa. Ini contoh aja loh ya. Jadi gambarnya juga Pak Andri cuma pakai yang seadanya. Contoh aja soalnya. Nanti kalian bikin sesuai dengan kreativitas kalian masing-masing. Karena ini tadi sudah ya. Ini tadi sudah digerakkan halamannya, kita tinggal menuju ke transition lagi, kemudian klik to apply to all. Kalau nggak di apply to all, nanti yang gerak cuma halaman 1, yang halaman 2 enggak. Ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya adalah kalau halamannya sudah bergerak, ini di sini ada bintangnya kecil. Nah, kalau ini kan kosong, berarti belum bergerak halamannya. Kalau di apply to all, jadinya di bawahnya semuanya ada bintangnya. Ini berarti halamannya sudah bergerak, cuman huruf dan gambarnya belum. Jadi kita manual lagi. Iya. Misalnya kita kasih ini muter-muter lagi, yang satu adalah loncat-loncat gitu ya. Oke. Nah, ini yang terakhir yaitu memasukkan suara atau efek suara gitu ya. Atau mau dikasih lagu misalnya, PowerPoint-nya. Itu bisa dengan cara insert. Kemudian anak-anak bisa pilih audio. Nah, di sini bisa record langsung seperti Pak Andri ini saat ini. Jadi presentasi langsung sambil ngomong bisa, atau melalui lagu yang ada di komputer kalian. Ini kalau yang mau dikasih musik. Tapi kalau cuma mau dikasih efek suara, misalnya ini ya, transitionnya ini mau dikasih suara, kalian kliknya adalah masuk ke transition dulu. Kemudian di sini ada tombol sound. Nah, sound ini kalian pilih. Ada bom. Kemudian ada drum, biasanya gitu ya. Oke, karena ini Pak Andri pakai rekaman jadi tidak terdengar. Cuman kalau kalian nanti coba pasti terdengar. Nah, di situ caranya. Jadi diklik dulu, kalau sudah kalian apply to all supaya setiap halaman nanti suaranya seperti itu. Oke, sudah selesai. Jadinya nanti PowerPoint-nya lebih menarik karena ada suaranya. Atau kalau yang pakai lagu misalnya mau ditampilkan lagu Ramadan di sini, ditampilkan di sini juga bisa. Itu ya anak-anak, paham? Baik, pesan Pak Andri nanti setiap menu bar ini kalian cermati gambarnya, icon-iconnya ini. Misalnya ini icon save itu dilambangkan dengan disket. Nah, ini terus ini seperti layar. Nah, itu harus dicermati karena nanti di PAS kita Pak Andri akan tampilkan itu. Kalian tebak itu adalah gambar fungsinya buat apa. Misalnya ini gambar disket fungsinya buat apa? Buat menyimpan atau buat nge-save boleh. Misalnya ini buat slideshow atau buat menampilkan. Nah, itu juga boleh. Terus ini misalnya tombol ini belok ke kiri ini buat apa ini? Ya, ini namanya undo atau undo. Nah, ini buat kembali ke settingan sebelumnya. Gitu ya. Dan masih banyak lagi nanti menunya kalian. Tapi Pak Andri ambil yang sederhana aja ya, yang enggak sampai dalam-dalam, paling ya di sekitar di sini-sini. Misalnya ini picture untuk memasukkan gambar, ini untuk memasukkan suara, misalnya gitu ya. Itu yang diperlu dibuat. Karena ini tidak ada di buku, jadi anak-anakku kalau mau belajar silahkan lihat video Pak Andri dari pertemuan kita di semester 2 ini. Nanti kalian cermati satu-satu. Kalau yang belum bisa silahkan dicoba, kalau yang sudah bisa silahkan disempurnakan. Oke?
Demikian pembelajaran TIK pada kesempatan kali ini. Semoga bisa membantu anak-anakku semuanya dalam belajar TIK-nya di semester ini. Semoga nanti nilainya bagus-bagus semuanya. Selalu ingat pesan Pak Andri, patuhi protokol kesehatan dengan menerapkan 3M, yaitu memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Dan pastinya jangan pernah tinggalkan sholat sunnah maupun sholat wajibnya. Pak Andri akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SD Muhammadiyah Klaten Utara, cerdas, kreatif, berakhlak mulia. Sampai jumpa lagi.